shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni March shata 12 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata Hkru ta, rum hpang 10 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka a laika, daw kaba 11, kaji 14 kaw na 23. N chye shaga ma-a nat matse hpe shi hkyawt shapraw kau nga yang, dai nat pru mat wa shaloi, dai ma-a ai wa gaw, ga shaga nu ai rai nna, shawa masha ni mau mahka mat ma ai. Rai timung, shanhte hta na nkau mi tsun ma ai gaw, nat agyi wa, Bezebula a atsam hte she, shi nat ni hpe e shaden kau lu ai, nga ma ai. Nkau mi mung shi hpe e chyam yu na matu, lamu de na lamik kumla hpyi ma ai. Shi chyawm gaw shanhte a myit mang ai lam ni hpe chye ya ai majaw, shanhte hpe tsun ai gaw, mungdan kata e dinghku brun ai mungdan shagu gaw hten za mat na rai nga ai. Nta mi hte nta mi kamyet daw agrawp mat nga ai. Tsawra ai hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu hte Bezebula nat du yen a lam hpe e na la lu ga ai. Shiga madat ni e jet ai, ngang kang ai, n-gun atsam ni gaw Karai Kasang kaw na sa wa ai nan rai nga ai. Bai, garan ginhka ai lam ni, lachyen lahka ai, n ru n ra byin ai lam ni mung, ningsin hte bung ai. Ndai n kaja ai baw hpan amyu myu kaw na sa ai re hpe e, dai ni Madu Yesu gaw kabu gara shiga hku nna tsun nga ai. Madu Yesu gaw kahkying gumding lam hte shi a hpung dagu galu kaba ai lam gaw Madu Karai Kasang a hpung dagu hte sha re ai lam hpe madi madun tsun da nga ai. Dai majaw, shiga madat nga ai nu wa ni, ndai zawn Madu Karai Kasang tsun ai lam hta, ningsin hte ninghtoi, bai kaja ai hte n kaja ai lam ni gaw, arau sha n mai pawng nga lu ai majaw rai nga ai. Anhte nang ngai mung dai zawn sha Madu Yesu hte arau nga nga lu ga ai kun? Shing n rai yang, nat Satan hpang lawm taw nga ai kun? Ndai lahkawng hpe e sumru dinglik yu ra nga ga ai. Anhte a prat hta e, yak hkak ai lam ni hte hkrung matut nga ai ten ni hta e, Madu Karai Kasang a lam madun la ai hpe e n-gun la chye na mung, grai nan ra kadawn nga ga ai. Ndai n-gun la ai lam hpe e aten law law chye na la na mung ra nga ga ai. Shing rai, ndai atang ahpa zawn sha re ai, shaman shakyang ai lam rai timung, kalang lang hta e anhte a mayak mahkak lam ni a lapran ni, simsa lam hpe e jaw ya nga ai mung rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Zingwa Brang Di htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dingsing Jau ginwang Bum Tsit Pa na shi Lamung Paulina a ga san hpe htai ya na nngai. Ga san hta e, chyoi pra ai hkum hte mara raw ai sakramentu ni hkam la ngut ai hpang, hpa mara kaba galaw yang, dawm kau hkrum na kun? Ramma ni rai yang, kaning re ai mara kaba ni galaw hkrup yang, dai zawn re ai sakramentu ni hpe dawm kau ai hkrum na kun? Anhte Katolik nawku hpung a kanan nambat upade 1398 hta e, English hku hti dan na nngai. A person who procures a completed abortion incurs a latentia latae sententia excommunication. Hkritung na ma shabrai kau ai hta myit lawm, hkum lawm, shang lawm ai ni yawng gaw, nawku hpung kaw nna jaw ya ai chyeju kumhpa sakramentu mahkra hpe tsep kawp n mai hkam ai, dawm kau ya hkrum ai rai nga ai. Mara raw sakramentu hpe Sara Daw Ginwang kaw nna masat da ai jau ni kaw hkam la ra ai. Mara dan hpe tup hkrak hkam la ngut ai hpang she, Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai hkum hte kaga chyeju kumla ni hpe hkam la mai ai. Ndai zawn re ai ma shabrai ai hta shang lawm ai ni yawng galaw ra ai, hkan shatup ra ai, nawku hpung a matsun rai nga ai. Kanan nambat 1364 daw kaba 1 hta e, apostate ngu ai Katolik makam masham hpe nyet kau ai ni, heresy ngu ai nawku hpung sharin shaga ai hpe nyet kau ai ni, n kam n sham ai, schism ngu ai wa shara byin a ahkang aya hpe nyet kau ai ni, wa shara byin a matsun madun ai hpe nyet kau ai ni, ndai zawn re ai lam ni hpe shut shai tawt lai ai ni yawng hte hpe gaw, ndai zawn byin ai lam hpe chye ai hte hkrak sawk sagawn ngut ai hte, nawku hpung a chyeju kumhpa sakramentu ni mahkra hte hpe e shaman ai lam mahkra hte hpe e dawm kau ya ai, chyoi pra ai hkum tsep kawp n mai hkam la ai, ahkang n jaw sai. Kanan nambat 1367 hta e, chyoi pra ai hkum hpe n gawn n sawn asawng asang di ai ni, jahten ai ni, chyoi pra ai hkum hpe e makam masham hpe jahten sharun nna, myit nna la tawn da ai ni, ndai masha ni myit malai lu nna, shanhte a shapyit ai hpe ging dan ai mara dan hkam ngut ai sha n rai yang gaw, chyoi pra ai hkum hpe e tsep kawp n mai hkam la ai, mara n mai raw ai, chyeju sakramentu ni hpe n mai hkam la ai. Kanan nambat 1374 hta e, nawku hpung hpe e jahten sharun nna myit ai hte, nawku hpung a hpyen ni hte n hkru n kaja ai uhpung uhpawng ni hte matut mahkai shang lawm ai ni yawng hpe sakramentu chyeju kumla mahkra hpe dawm kau hkrum nga ai, n mai hkam la ai. Kanan nambat 1370 daw kaba 1 a hta e, wa shara byin hpe n ju n dawng ai hte lagaw lata du anu kayat ai wa, jau aya hkam da ai ni wa rai yang, dai zawn tawt lai ai shapyit ai ni rai yang, jau a magam bungli hpe dawm kau ya ai. Jau magam bungli kaw nna jahkring ai, shinggyim uhpung uhpawng a tara upade hte maren mung jeyang ai. Sakramentu chyeju kumla ni yawng dawm kau pat kau hkrum ai rai nga ai. Kanan nambat 1370 daw kaba 2 hta, sara daw ni hpe lagaw lata du nna anu kayat ai hpung masha ni, dai ni hpe e sakramentu chyeju kumla ni yawng dawm pat kau ya ai. Jau aya hkam la ai wa lama shut tawt lai ai rai yang, dai zawn shut ai jau hpe e magam bungli mahkra kaw na jahkring kau ai, magam bungli mahkra dawm kau ya ai, sakramentu chyeju kumla ni mahkra hpe e dawm kau ya ai. Kanan nambat 984 daw kaba 1 hta e, mara raw sakramentu jaw ya ai wa jau ni, dai mara raw ai hta e na ai, mara raw ai wa tsun dan ai mara kaga lam mahkra hpe si ai shani du hkra, kadai hpe mung n mai tsun dan ai. Ndai lam ni hpe tawt lai ai wa jau ni hpe, jau aya, magam bungli mahkra, chyeju kumhpa sakramentu mahkra dawm pat kau ya ai. Wa shara byin ahkang bai jaw ai sha n rai yang, ndai ni jau magam bungli chyeju kumla ni hpe n mai hkam la ai. Kanan nambat 1055 daw kaba 1 hta e, nawku hpung a masat da ai tara htung hte hkungran sakramentu hkam la sai ni prat tup na matu ga shaka tawn da ma ai. Madu wa, madu jan bai n mai la jat ai, hkungran ga shaka hpe sadi n dung ai hte num bai la jat ai, la bai la jat ai ni hpe mung, chyoi pra ai hkum sakramentu hte kaga chyeju kumla sakramentu ni hpe dawm kau ya ai, dawm kau hkrum nga ai. Mara kaba re ai hpe chye nga ai, myit lawm ai hte dai mara hpe galaw ai hte e myit malai lu ai lam n nga ai. Ndai zawn re ai hpung masha ni hpe mung, chyoi pra ai hkum hte kaga sakramentu chyeju kumla ni dawm kau ya nga ai. Ga shadawn, ramma ni numsha hte lasha rau jawm nga ai, hkum shan kanawn mazum ai, English ga hte living together ngu ai, sakramentu n kam hkam la ai, hkam la na mung n myit ai, chye nga ninglen dai mara hte hkawm sa ai, sak hkrung ai, myit malai lu ai lam n nga ai, ndai zawn re ai ni hpe mung, chyeju kumla sakramentu ni dawm kau ya ai, n mai hkam la ai. Ndai hte hte ga san hpe htai ya lu dat nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta, Panghkak jau ginwang, Hkanan mare hta shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai, dai ning 2026 ning hta e, shawng nnan lang matut mahkai dat ga ai, shiga madat nga ai nu wa myit su ni hte e, Wunpawng myu ru sai n ginhka ai sha, ya kaba wa ai ramma ni hpe e hpaji jaw mayu ai, tsawra ai ramma ni e, tinang a asak prat ram nga ai ten, tingkyang magam bungli galaw chye ai zawn, shawa akyu mung tam ga, wenyi makam sham lam hte e, shinggyim bawng ring, uhpu uhpawng ni hta mung, shang lawm ga, tinang a ramma prat ten hpe e, manu shadan chye ra ai hpe, galoi mung myit dum nga ga, ramma prat ten manu dan jang she, dinghku dingyang mung kanu kawa kaja tai, kashu kasha ni a matu mung kasi kaja tai let e, makam masham a daw hpum daw nu ni tai lu hkra, lam shagu hta e shakut shaja nga ga ngu, ya kaba wa ai kanau ramma ni hpe e hpaji jaw dat lu nngai, nga na myit dum shakram da nga ai. Matut na, Laiza jau ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn lu nngai. An nu wa ni hpe, nga pyaw yang buga de woi lakawn la sai, amoi ndau, kaisan yan nu wa ni hpe e chyeju dum ai hte, hkawm sa lam mahkra hta Karai Kasang Wa tutnawng pawksim makawp maga ya u ga, nga na myit dum shakram da nga ai. Matut nna, Laiza jau ginwang, Jeyang lawk 6 hta e shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, hkungga let RVA hpe shapoi ya nga ai magam gun nga ai ni yawng, tut e ngwipyaw hkam ja nga myit ga, ga san hpe e htai ya ai, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa hpe mung, anhte ga san san dat ai hpe e myit galu ai hte htai ya nga ai majaw, grai chyeju dum ai lam shana dat nga ai. Matut na mung, ya ten hta e myit dum nga ai shawng lam de e shakut shaja nga ai kashu Lazum Lat Awng hte, shi hte rau shawng lam hta e shakut shaja nga ai myu tsaw brang ni yawng hpe e, Wa Karai Kasang tutnawng pawksim makawp maga ya u ga, nga na mung, myit dum shakram da nga ai. Bai nna, Benedict Nhkum Doi San kaw na sha, hkungga tsawra ai manaw manang ni, ya ten hta e, Jeyang kaw hpyen yen yen nga ai Namsan Yang mare buga masha nkau mi, tinang buga de nhtang yu wa nga timung, naw yak hkak nga ai re, nkau mi, ja maw hkan, ja shai nna, tam lu tam sha ai hpe mung, bai, nkau mi a lauban shangun ma ni, nlung hte kabai ai hkrum sha, ja n shai shangun rai, tam lu tam sha na mung, majan ginra re ai majaw, bawm gaw hkrit ra rai, naw yak hkak nga ai ni a matu, Wa Karai Kasang kaw na laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga, anhte nang ngai yawng matut na akyu hpyi naw karum ya marit, nga na hpaw tsun da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi ninghkring nye seng tu shangwi shapyaw da ai, anhte madu ra ngu ai shingwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Muse jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna ya ten Henan Chingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw myit dum nga ai, ya ten Miwa mung kaw shanu nga ai, Aning Mary Labang Htu Lai dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa wa ai magam bungli ni yawng, myi mang yaw shada ai lam hta mung Karai Kasang shaman chyeju hte galaw gunhpai awng dang lu u ga. Aning a chyinghkai nu a wenyi mung ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu u ga matu, ngai du nga ai shara kaw nna myit dum akyu hpyi ya nga let, shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimpa jau aseng munglu shara ninghtawn, Garai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Pangwa ginra Hulu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan asak chyeju hpan Madu Karai Wa hpe e chyeju dum nngai. Ari magam gun ni hte ari shiga hpe galoi e mung madat n-gun la hpaji la nga ai ni yawng galoi e mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya nga ai. Lai wa sai shaning November shata 18 ya hta anhte a Manmaw Sara Ginwang, Wa Sara Raymond Sumlut Gam, Sara aya hkam la ai shaning 19 ning hpring, Karai a magam hta sak galu ngwipyaw hkam kaja ai hte, matut nna mung, ap nawng hkawm sa lu u ga ngu, kyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng, Lahtaw Hka Pra Lawk 2 hta du taw nga ai, ya ten Mandalay Saint John ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myi Tung Seng Pu gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dingsing jau ginwang Lahtaw Hka Pra kaw shanu nga ai, Sara Myi Tung Awng Lum, Dwi Shawng Myi Tung Kaw Lum, manang jan myi tung bawk seng dum nta masha ni, myi tung htu san dum nta masha ni, loi je, htang ya kaw nga ai mama, magam gun hpai nga ai mama myi tung bawk yin ni yawng hpe e, sumtsan kaw nna myit dum shakram let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai jau aseng, Kuhkai daw 6 kaw shanu nga ai, Jut Lasham Tu Lum gaw, ya ten hta magam bungli a majaw, namtik kaw du taw nga ai, tsawra dik ai ningrum ningtau jan Gloria Htu Seng Pu, myi ru myit tsang ai lam hkoi mat u ga, myit dum kyu hpyi ya nga let, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Ginwang San Pawlu shara ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya hpyen yen a majaw, Panghkak jau aseng, loi je Seng Ja RC Camp kaw shanu nga ai, jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ari magam gun ni yawng hpe mung, Madu Karai Kasang galoi e mung, bawsi makawp maga ya mu ga, shaman ya nga u ga. Ya ten hta, Yin Chyang Jau Ginwang, Leng Haw, Dau Zi mare hta shanu nga ai, kanau Asumta Gaw Lu Kai Pu shan nu wa ni hte, ni ai tsan ai jinghku jingyu, dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kana myit dum akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Anhte Madu Ra ngu ai, shingwi mahkawn hte, shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng nga matu hte hpawn, shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Sit sawm ai wunli ga, manu dan ai lam mu ga, anhte Madu ra, anhte up ra, sut rawng ai lam mu ga, manu dan ai sut gin ra, anhte Madu ra, anhte up ra, tsawra Kachin amyu sha ni. Sit sawm ai wunli ga, manu dan ai lam mu ga, anhte Madu ra, anhte up ra, sut rawng ai lam mu ga, manu dan ai sut gin ra, anhte Madu ra, anhte up ra, tsawra Kachin amyu sha ni. Myit hkrum lam hpe madun tawn ra sai, myit hkrum lam de shawng de sit shang ngang ya, myit hkrum ra sai lam she ahkyak ai, lai sai ten na lam ni hkum htai dai, moi na hte n bung sai, myit masa nanhte myit hkrum ra sai. Ginhka lasha nga na ding yang kun, anhte myu a prat kam maga hpe ya, anhte ni na sharawt la ra sai. Anhte buga anhte a ginra, Madu ra, up hkang ra, hparan ra, anhte yawng myit hkrum ra sai. Sit sawm ai wunli ga, manu dan ai lam mu ga, anhte Madu ra, anhte up ra, sut rawng ai lam mu ga, manu dan ai sut gin ra, anhte Madu ra, anhte up ra, tsawra Kachin amyu sha ni. Ginhka lasha nga na ding yang kun, anhte myu a prat kam maga hpe ya, anhte ni na sharawt la ra sai. Anhte buga anhte a ginra, Madu ra, up hkang ra, hparan ra, anhte yawng myit hkrum ra sai. Sit sawm ai wunli ga, manu dan ai lam mu ga, anhte Madu ra, anhte up ra, sut rawng ai lam mu ga, manu dan ai sut gin ra, anhte Madu ra, anhte up ra, sit sawm ai wunli ga, manu dan ai lam mu ga, anhte Madu ra, anhte up ra, sut E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09405514777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.